Ya, bismillah. Teman-teman, sini. Jadi perkara mancing ini, perkara yang banyak sekali pahala kebaikannya dari ibadah gue Ramadan. Yang pertama, kita pasang umpan bentuk ikhtiar. Yang kedua, kita lempar umpan, ini bentuk tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, kalau kita dapat ikan, la in syakartum la azidannakum. Kalau kita bersyukur, Allah tambahkan nikmat. Tapi ternyata kalau nggak dapat, wah, basyiris sobirin, kata Allah, kabarkanlah kabar gembira bagi orang-orang yang bersabar. Jadi banyak sekali kebaikannya. Tapi jangan lupa, dua. Yang pertama, jangan lupa sholat. Yang kedua, jangan lupa izin sama istri. Save dan share biar dapat izin mancing. Barakallahu fikum.